Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg tsoom mloog mog thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd hnub no los ntsib sawv daws nyob rau hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj xwm txheej dab neeg los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug caij laug nyoog kom hnub thiab hmo tsis txhob ntev ntev. Zaj uas hnub no kuv yuav muab coj los tham no muaj lub npe hais tias tus npua teb muaj dab los yog tus npua teb muaj tswv. Nyob rau xyoo 84 85 ntawd nyob rau sab qaum teb hauv lub teb chaws Los Tsuas uas yog nyob rau sab Xam Nwm ntawd, kuj ho tseem muaj ib lub zos uas nyob rau toj siab tsawm tsawv lawm. Nyob rau ntawm lub zos ntawd mas kuj muaj neeg nyob coob thaj tsam li ntawm 20 tawm yim ntawd xwb, tsis muaj coob thiab. Yog li ntawd nyob rau hauv lub zos hauv muaj ib tug yawg hu yawg Npliaj Kaub no, yawg Npliaj Kaub yog ib tug neeg nquag nquag tag zog li. Ho yawg Npliaj Kaub yim neeg ua liaj ua teb tu tsiaj tu txhu, tu qaib tu npua, cog qos los yog cog pob kws tej tau coj los pub qaib pub npua. Nyob rau txheej thaud mas nws tsis zoo li peb txheej nim no yuav ua pob kws ntau ntau coj los muag cuav nyiaj li peb nim no. Txheej thaud ces tsuas yog hais tias ua kom txaus noj txaus haus xwb. Tiam sis yawg Npliaj Kaub no nws yog ib tug neeg nquag nquag tag zog ces nws ua teb lawm ces ua ib cim teb xwb ces twb txaus noj li ob lub xyoo ntawd lawm. Yawg Npliaj Kaub kuj yog ib tug neeg txawj txawj neeb txawj yaig tag zog thiab txawj txawj ua neeb ua yaig, kuj yog ib tug txiv neeb laus nyob rau hauv lub zos thiab. Nyob rau txhiab niaj txhia xyoo sawv daws ua liaj ua teb, ua nplej pob kws kuj tsis muaj teeb meem dab tsi, sawv daws kuj ua tau noj tau haus thiab. Tiam sis mas los txog rau xyoo no, ho muaj ib xyoos na, ua li cas txawm tshwm sim muaj ib tug npua teb loj loj tag zog los noj sawv daws tej qoob tej loo. Tus npua teb no yog tias nws tau los noj rau leej twg thaj qos lawm ces nws yuav muab noj muab tshom ua dog ua dig, muab tshom noj ib ya ib kaug ib ya ib kaug xwb, nws tsis noj ntau thiab. Tab sis nws muab tshom nws noj ib hmos no ces noj tag lawm ntau ntau tag zog li ntag. Tsis tas li ntawd xwb, tus npua teb no yog hais tias nws tau mus noj leej twg thaj pob kws los yog thaj nplej lawm ces nws yog noj pob kws no ces nws noj ke noj ke ntov ke noj ke ntov li ntag. Ntov ua lwj ua liam pov tseg ua dog ua dig rau hauv li, ib lub pob kws noj ib kaug ob kaug xwb mus ntov tsob tshiab lawm. Ho yog mus noj nplej no ces ke noj ke ntaus zes, ke noj ke pw, ke noj ke luam mus li ntag, ua kom cov nplej ntawd tsis zoo li ntag. Yog li ntawd muaj ib hnub ces nyob rau hauv lub zos hauv txawm muaj ib tug yawg hu ua yawg Txiaj Thoob no. Tus yawg Txiaj Thoob no no ces nws kuj txawm ua tau ib thaj teb nplej thiab ib thaj teb pob kws nyob sib puab ciam, uas mus ntawm zos mus deb thaj tsam li ntawm ib nyuag xuab moos kev thiab. Ces muaj ib hnub yawg Txiaj Thoob txawm mus xauj yawg Txiaj Thoob thaj teb ces ua li cas thaj teb ntawd ces npua teb los muab pob kws noj ntov ua lwj ua liam tag lauj, muab ntov noj ua dog ua dig li ntag. Ces ho los noj rau cov nplej ces muab cov nplej ntaus zes ua lwj ua liam tag tag ib niag plas lawm ces yawg Txiaj Thoob chim chim siab tag zog. Yawg Txiaj Thoob thiaj tau los tsev ces thiaj tau los sab laj rau kwv tij hais tias, Ub, cov kwv tij sawv daws, tam sim no tus npua teb no los noj txog kuv thaj teb lawm mas nws noj phem heev li, muab kuv tej pob kws ntov ua dog ua dig tag li. Tsis tas li xwb ho tseem los muab kuv cov nplej ntaus zes muab noj ua dog ua dig muab luam tag ua dog ua dig li thiab. Yog li ntawd ces cia ua li no, tag kis seb nej sawv daws ho puas khoom, yog tias nej khoom lawm no ces cia peb sib yaum mus muab tus npua no caum. Txawm tias peb tua tsis tau los peb muab caum kom khiav deb kom tsis txhob los noj noj peb tej nplej tej pob kws. Yog li ntawd ces sawv daws kuj tau teb rau yawg Txiaj Thoob hais tias, Ua li los ua li, lub caij no los kuj tsis tau muaj dab tsi thiab, lub caij ntuj nag thiab ces cia peb sawv daws ho mus muab caum tso, txawm hais tias tua tsis tau no los kom tus npua teb no khiav deb kom peb nim no sau peb tej qoob tej loo thiaj tau. Ib tsam xyoo no yog peb tsis tua tau tus twm npua no ces ntshe peb tej qoob tej loo yuav raug tus twm npua no muab noj ua dog ua dig tag ces ntshe peb yuav tsis tau qoob tau loo peb yuav tshaib plab. Yog li ntawd ces kaj ntug tag kis xwb ces cov txiv tsev muaj li 10 tawm leej ntawd coj tib co aub mus pha aub txawj txawj thiab cov txiv tsev mus ntawd los tib co tua phom keej keej tua phom ncaj ncaj xwb. Thaum lawv mus txog ntua rau ntawm tus yawg Txiaj Thoob no thaj teb ces tus npua teb nyuam qhuav los noj dhau plaws tseem tsw nyoos ntxiag ntawd xwb, npua teb tso zis mas tseem tsw nyoos ntxiag, tsw zis npua teb ntxiag xwb. Thaum uas lawv mus vij tag nrho muab sib faib kiag hais tias koj mus nyob rau lub roob no, koj mus nyob rau lub dawm no, ho kuv ho mus nyob rau lub dawm no. Thaum lawv mus thaiv kev tag nrho rau cov chaw no lawm tag nrho lawm ces muaj ib tug txiv neej laus muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 xyoo ntawd, tus ntawd hu ua yawg Nom Vaj no, thiab muaj ib tug tub hluas lub npe hu Pov Lis no. Ces ob tug no yog ob tug mus tsa tus npua los yog tias coj cov aub mus lees hauv seb puas pom tus npua, tus npua puas tawm rau cov tos kev thiaj tau tua no. Thaum lawv sib faib kev tag nrho li ntawd lawm ces Pov Lis thiab yawg Nom Vaj nkawd txawm coj kiag ob peb tug txiv aub nkag kiag rau hauv, raws kiag taug kiag tus hneev npua mus lawm ntag. Thaum taug kiag tus hneev npua mus tsis deb xwb ces cov aub cia li txawm nrov vig voog mus ntag. Thaum cov aub nrov vig voog mus ces txawm hnov tus npua ntawd ua heev hlo, ces tus npua ntawd txawm sawv tsees ntawd khiav los mus lawm ntag. Thaum los mus ces nyob rau ib lub dawm txawm muaj ib tug yawg hu ua yawg Paj Lwj no nyob rau lub dawm ntawd. Ces thaum tus yawg Paj Lwj no hnov aub tsem zom zaws xwb ces twb hnov Pov Lis thiab yawg Nom Vaj nkawd ob lub suab qw hais tias tus npua sawv los lawm, kom sawv daws yeej meem npaj. Thaum uas yawg Paj Lwj hnov nkawd sib tham tag li ntawd ib nyuag pliag xwb ces txawm hnov sib tham lub loo lub loo lub loo los mus. Ces yawg Paj Lwj no txawm xav hais tias, Ub, ua li cas yawg Nom Vaj nkawd npua teb twb yuav los no txawm yuav khiav los qhov no thiab ne? Ua li no ces tsw ntxhiab lawm ces npua teb kuj tsis los ntawm no lawm los pob, ua li cas tsis paub li lauj. Yawg txawm yws yws hauv siab li no. Ua li cas nkawd sib tham sib tham sib tham los mus ntawd ces ho mus los mus si zas ntawm yawg Paj Lwj ntawd ntxeev roob ntawd rau sab tod lawm. Ces ua li cas ib pliag zoj li 30 nas this xwb cov aub khiav los txog thaj tsam ntawd ces cov aub los rawv nraim li txoj kab uas yawg Paj Lwj hnov tham lus los mus. Ces tib pliag zoj ntawd xwb li 2 nas this ntawd xwb pom yawg Nom Vaj thiab Pov Lis nkawd dhia txog siav qhi los tshwm plaws rau ntawm yawg Paj Lwj. Ces yawg Paj Lwj mas hais tias, Ua li cas npua teb twb yuav los ntawm no neb tseem dhia los dab tsi rau sab nraud, neb mus dab tsi? No ces nkawd tias, Ub, wb tsis tau los sab nraud lawm, wb tsis tau los li koj hais ntawm ko lawm. Wb mas wb khiav tid ces wb hla dawm tid ces wb khiav los no xwb. Es npua twb los dhau no los tsis tau, npua mas ntsia mas ntxim yuav los qhov no ntag lauj. Ces yawg Paj Lwj txawm hais tias, Ub, tsis pom lawm. Pas tag kuv twb hnov sib tham lub loo lub loo los dhau nraud lawm ces ib pliag zoj xwb ces cov aub txawm los li ntawd raws nraim li qhov uas sib sib tham ntawd los rau sab nraud lawm. Ces kuv tsis paub, tsis pom li thiab tiag no ces lawv txawm peb leeg txawm sib tham nthav nthav li ntawd ces yawg Nom Vaj txawm hais tias, Yog li ntawd ces peb mus xauj nraum qhov aub khiav no seb puas yog npua los hla. Ces lawv pais xauj kiag xwb ces ub, hneev npua teb ces ntsiab ntso, hneev mas loj li loj, hneev ces luaj nkaus cov maum nyuj ntag lauj, tus hneev npua teb ntawd. Ces hneev twb hla log laig ntawd los mus dhau plaws rau nraud lawm. Ces ub, thaum no ces tsis laib tua thiab lauj. Ces ua cas lawv taug kiag tus hneev npua ntawd mus ntxeev hlo ib lub nyuag roob rau sab tod xwb ces ua cas pom cov aub zom pawg pes lug. Cov aub ces yeej tsis tom tsis xawb ntxhiab li lawm ntag, zom pawg lug yaim yaim nplaig lawm xwb. Txhob npaum li cas los tsis mus, txhob npaum li cas los tsis mus li lawm ntag. Ces lawv taug hneev ces cia li los ploj rau qhov ntawd lawm ces cuag li tus npua teb no nws txawj ya los yog hais tias txawj nce ntoo li lawm, yeej tsis pom qhov twg li lawm ntag. Ces hnub ntawd ces lawv tsis paub mus taug qhov twg li lawm ces lawv cia li kav liam, lawv cia li tsum. Lawv rov qab los tsev ces lawv thiaj los sib sab laj hais tias, Ub, ua cas tus npua no yuav mus txawv tag npaum li. Yog tsis tau lawm, tua hnub no peb caum tsis tau, tua tsis tau li thiab ces nws yeej tseem nyob rau ib cheeb tsam ntawd xwb ces ua li no, hmo no tso es cia ob peb leeg pais zov rau tom tus yawg Txiaj Thoob no thaj teb seb puas pom npua teb rov qab los noj pob kws li cas. Yog li ntawd ces hmo ntawd ces yawg Txiaj Thoob thiab yawg Txiaj Thoob ib tug kwv lub npe hu Tshua Pov no, nkawd ob kwv tij txawm mus zov ntag. Ib leeg txawm nqa kiag ib rab phom kas xes mus txog ntua nram tom teb ces nkawd txawm mus kiag rau nram nyuag qab teb tsawm tsawv lawm. Muaj ib tsob ntoo zoo zoo ua lawj ces nkawd txawm ua kiag ib lub lawj rau saud, ob leeg zaum rau saud ntag. Ob leeg nyob nyob txog ntua lub sij hawm uas ib tag hmo dua zog li ntawm thaj tsam li ntawm 1 moos rau 2 moos ntawd lawm ntag, ntuj teb ntsiab moos to lawm. Ua li cas mas hnov sib tham lub loo lub loo lub loo pem luag teb los. Ces nkawd txawm sib tham tias, Ua, ua li cas ho txawm muaj neeg sib sib tham pem ne? Tsis yog hais tias tom zos muaj teeb meem dab tsi lawv tuaj caum wb pob los yog ua li cas? Ntuj teb tag hmo no lawm na, ua cas tseem sib tham li ntawd tuaj ne, ua cas ho tsis nyiam teeb li thiab? No ces nkawd txawm sib sib tham li ntawd xwb, tib pliag zog ntawd xwb ua cas sib tham sib tham los mus ces txawm ntsiag lawm. Ces ua cas txawm sim hnov tshom qos ntag, nkij nkuaj nkij nkuaj dam cov kab qos ntoo, dam nkij nkuaj nkij nkuaj los mus tshwm plaws rau ntawm thaj teb pob kws ces txawm los hnov ntov pob kws ntag, zig zuag zig zuag zig zuag ntawd ces, o, thaum no ces nkawd paub kiag tias yog npua teb los noj pob kws lawm ntag lauj. Ces nkawd thiaj li nta hlo phom rau zoo ces cia li nyem loo teeb rau. Tus npua ntawd ces yeej noj pob kws yeej ntov pob kws rig rig ruag ruag ntawd ntag, yeej tsis quav ntsej nkawd li ntag, yeej teeb ci los yeej tsis ntsia tsis ntsej li ntag. Ces nkawd, yawg Txiab Thoob txawm nqa hlo yawg Txiab Thoob rab phom rau tua los nrov npawj nrov npawj xwb yeej tsis nrov li ntag. Teg ib lub nrov npawj muab chua kiag, tua kiag lub tshiab rau los nrov npawj xwb, chua kiag lub ntawd tawm, chua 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 tag 10 lub mos txwv puv nkaus rab phom hauv, yeej tsis nrov ib lub li. Thaum no ces ho cev kiag yawg Tshuas Pov rab phom mus rau yawg Txiab Thoob tua. Tua los ib yam nkaus ntawd xwb, chua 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 tag 10 lub mos txwv thiab los yeej tsis nrov li ces nkawd cia li ntsia ntsia tus npua ntawd noj noj txaus tus npua ntawd mus lawm. Ces nkawd mam li rov qab los khaws nkawd cov mos txwv ces khaws tau ob peb lub mos txwv coj los hais tias ua cas cov mos txwv no tsis yog hais tias yuav tau cov niag mos txwv uas kev quav uas lawv muab hau lawm los ua cas ho tsis nrov li. Ces cia sim muab sim tua ib ob phom seb puas nrov. Ua li cas muab ntim tau rau hauv phom muab tua ua cas tua ib leeg ob phom peb phom ua cas nrov tag nrho. Ces nkawd thiaj paub tias, o, tus npua teb no tej zaum yog kaus foob pob los yog ua li cas. Tua ho tsis nrov es ib leeg 10 lub mos txwv no es yeej tsis nrov ib lub li, ua cas wb muab tua no, muab coj los tsuam no ho rov qab nrov lawm thiab. Tej zaum tus npua teb no yog kaus foob los yog li cas lawm ntag lauj. Ces nkawd txawm los tsev, hmo ntawd ces nkawd tsis tau tua thiab ces nkawd txawm los tsev. Thaum nkawd los txog ntua tsev xwb ces kaj ntug, kaj ntug ces cov kwv tij sawv daws rov qab tuaj zom zaws hais tias ua li hmo nkawd mus zov ntawd puas pom npua teb los li cas rau li cas. Ces nkawd txawm tseem muab tham tham piav piav tag rau kwv tij sawv daws ces muaj ib tug yawg hu ua yawg Suav Tuam no. Tus Suav Tuam no mas yog ib tug neeg laus muaj hnub nyoog thaj tsam li 70 lub xyoo lawm, twb ua tsis tau noj tsis tau haus lawm, twb nyob hauv tsev zov tej me nyuam lawm xwb. Yawg Suav Tuam thiaj txawm qhia hais tias yog tias neb mus es zoo li neb no ces tus npua teb no mas yuav tsum yog muaj dab los yog muaj tswv lawm ntag na. Nej yuav mus, nej yuav kom nej tua tau tus npua no no ces nej yuav mus tua no ces nej npaj qe na, nej npaj qe mus tso ntawm txoj kab uas npua teb los los ntawd. Ces ib chim ces nej yeej yuav pom hais tias los tua nrov thiab tsis nrov los nej thiaj paub mas. Yog hais tias nej sim li ntawd yog nej tseem tua tsis nrov thiab no ces tus npua no yog npua teb kaus foob. Ho yog hais tias nej ua li ntawd tua nrov lawm no ces tus npua teb no yog npua teb muaj dab lawm na. Ces thaum no lauj, ces kwv tij sawv daws hnov li ntawd ces hmo tom qab kiag xwb ces ob peb tug kwv tij txawm nrog yawg Txiaj Thoob mus ntag. Thaum mus txog ces lawv nce kiag mus nyob saum lub lawj tag nrho ces yawg Txiaj Thoob nqa kiag ob lub qe mus tso kiag tom txoj kab uas npua teb los los tod. Tso plhuav rau nram qab ke tsawv no muaj lub nyuag pob ntoos txij nkaus li duav ntag, ces txawm muab ob lub qe coj mus tso kiag rau ntawd. Thaum muab ob lub qe tso tag nrho lawm ces yawg ceev nrooj rov qab los rau tom lub lawj tom cov kwv tij tom no. Thaum uas rov qab los txog ntua tom no lawm ces nce tsuag tsuag mus rau saum lub lawj tag nrho rau saud ces sawv daws nyob nyob thaj tsam li ntawm 1 moos rau 2 moos ntawd ntag rov qab txog lub sij hawm qub, tej qaib qus qua ntxov ces twb pib qua lawm zaws lawm. Ces ua cas mam li rov qab hnov tham tham lus li qub los ntag, rov qab hnov tham tham lus ho rov qab hnov hav khaub hav nroj mas nrov zom zaws los mus. Ua cas zaum ntawd los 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 txog ces tus npua teb no los noj qos ces noj pob kws ces txawm ntov zig zuag zig zuag li qub ntag ces nyem teeb rau ces tus npua no zaum no tus npua ntsia tuaj lawm, ntsia tuaj xub teeb lawm, tib nkawg qhov muag liab ploog. Ces yawg Txiaj Thoob thiaj li rau ntug yawg Txiaj Thoob rab phom rau ces tib phom rau tag nrho xwb ces tus npua no ntshe raug tsis ncaj, tus npua no ntshe raug hlais saum tus xam nrab qaum ntawd mus rau nram txoj saw duav xwb ces tus npua zaum ntua rau ntawd tus npua yeej tsis nti li lawm. Ces los xav tias tuag lawm no ces lawv txawm nqis zom zaws nqis zom zaws mus txog ces thaum nqis tag nrho rau hauv av xwb ces tus npua sawv tsees rov qab khiav dua ntais puag tom ntug teb lawm. Thaum uas tus npua teb khiav dua ntais rau tom ntug teb lawm ces hnov suab mas qw hij hij huaj huaj ho qw mas cuag ib pab neeg coob li coob ua hav nroj mas cau zom zaws qaug loo rau ub rau no lawm xwb, ua rau lawv mas ntshai tag li. Ces hmo ntawd ces lawv txawm tsis tau luag mus taug tus npua ces txawm kaj ntug tag kis. Ces lawv mam li los tom tsev no ces mam los piav rau kwv tij hais tias lawv mus ces tua raug lawm ntag, tus npua twb ntog lawm tiam sis mas tsis paub tias yog ua li cas. Nim no lawv nqis tag nrho mus ces tab tom mus txog hauv av yuav mus saib tus npua xwb ces ua cas tus npua sawv tsees rov qab khiav lawm. Thaum no ces muab tham tham tag li no ces hmo tom qab lawv kuj rov qab mus zov los kuj ntsiag to kuj tsis los noj pob kws lawm. Tiam sis mas hmo tom qab kiag tsaus ntuj thaj tsam li ntawm 10 moos los yog 9 moos tawm rau 10 moos ntawd ntag ua cov neeg nyuam qhuav pw ntsiag zom zaws xwb, cov pw lig ces twb tsis tau pw. Ces ua cas yawg Npliaj Kaub pw ces yawg Npliaj Kaub txawm pom ob tug ib khub niam txiv los ntag. Pom ib khub niam txiv los ces ncaj nraim los txog ces yawg Npliaj Kaub tus npau suav mas nyob hauv yawg Npliaj Kaub tus npau suav ces yawg Npliaj Kaub hais tias tshav ntuj nrig no, nruab hnub nrig tshav ntuj nrig ntag, yawg Npliaj Kaub tab tom phua phua ncau ntawm muaj kaum tsev ntawm qhov rooj. Ces ua li cas ib khub niam txiv ntawd los txog ntua, ces txawm hais rau yawg Npliaj Kaub tias, Ob, txiv yawg, thov koj thiab koj mus pab ua neeb ib thaj neeb saib wb yawg seb ua cas wb yawg, nag hmo wb yawg los mus nrhiav noj es zoo li nkawj dai plev rau wb yawg lawm es wb yawg sawv tsis tau li os es thov koj thiab tso koj pab mus ib thaj neeb saib wb yawg seb wb yawg puas zoo. Yawg Npliaj Kaub txawm teb rau ob niag ntawd hais tias, Ub, es yog li es neb nyob rau qhov twg, ua li cas zoo li kuv tsis tau pom neb dua li, neb nyob rau qhov twg? Yawg Npliaj Kaub txawm hais li ntawd tag ces ob niag niam txiv ntawd txawm teb hais tias, Wb nyob ntawm nej zos ntawd sab tod xwb os, nyob ze ze ntawd xwb. No ces yawg Npliaj Kaub xav xav ces yawg Npliaj Kaub hais tias, Yuav mus los kuj sis mus los mas. Yog li ntawd ces neb tos kuv mus npaj khoom npaj tw neeb tej tso. Ces yawg Npliaj Kaub mus tsuag tsuag rau hauv tsev ces yawg Npliaj Kaub, thaum ntawd mas yawg Npliaj Kaub hais tias yawg Npliaj Kaub tus poj niam mas nim no tseem tsuav tsuav zaub npuas no, tsuav tsuav zaub npuas ces yawg Npliaj Kaub txawm hais rau yawg Npliaj Kaub poj niam tias, Koj niam, hlawv ob tug xyab tshuam rau pem thaj koj, lawv tuaj thov kuv mus ua neeb ces tej zaum kuv yuav mus ua neeb lawm. Ces yawg Npliaj Kaub txawm nkaus hlo yawg Npliaj Kaub lub hnab neeb ces yawg Npliaj Kaub txawm tawm plaws tuaj mus lawm. Thaum yawg Npliaj Kaub tuaj mus ces tuaj mus nrog nkawd tuaj mus ces ua cas tau kev nraim txoj kev uas mus tom yawg Txhiaj Thoob thaj teb ntag, mus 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 txog ntua tawm yuav luag txog yawg Txhiaj Thoob thaj teb xwb ces mus kiag txoj kev ncaim. Ces tseem mus kiag txoj kev ncaim ntawd mus ces ua li cas mus tshwm plaws rau ib lub tsev mas yog lub tsev khaub khaub hlab tag zog li. Ces ua cas pom nkawd yawg mas tib tug yuag yuag ho kaus hniav ces tawm ntev ntev lawm zoo nkaus tus neeg chom chom kaus lawm. Ces muab saib ces tus yawg ntawd ces ntshav huj hwm xwb lauj. Ces muab saib ces ua li cas raug kiag ntawm tus npua ntawd tus duav pus ntawd taug kiag cov xam nraub qaum ntawd mus tso nram lub ntsag, tiam sis mas zoo li chaw tawv ntau xwb, tsis sab pes tsawg tiam sis mas tus npua mus tsis tau kev heev lawm. Ces yawg muab saib mus saib los ces yawg paub tias tus no yog npua teb lawm ntag, ntshe yog tus npua teb nag hmo cov me nyuam hais, cov me nyuam mus tua ntag lauj no ces yawg Npliaj Kaub txawm tias, Ua li no los mas, yog nkawj dai plev neb yawg li no no ces cia kuv mam li mus nrhiav ib pob tshuaj ntsuab los rau neb qhwv seb puas zoo. Ces yawg Npliaj Kaub txawm ncaj nraim mus de tau ib qho nyuag tshuaj txiav ntshav thiab ib qho nyuag tshuaj Hmoob ntawd los rau ob niag niam txiv ntawd ces nkawd txawm muab tsoo tsuag tsuag qhwv kiag rau nkawd yawg. Ces yawg Npliaj Kaub txawm hais tias, Nyaj yuav tsis ntshai lawm thiab, muab pob tshuaj no qhwv rau ces ib ob hmo no seb puas zoo, yog tsis zoo no ces neb mam li los hais kuv dua, kuv mam li rov qab tuaj muab ib pob tshuaj ntxiv rau neb. Ho yog zoo lawm no los haj yam zoo xwb los mas, es neb xa kuv rov qab mus tsev. No ces ob niag ntawd txawm xa yawg Npliaj Kaub rov qab los mus tsev lawm. Thaum los mus txog ntua ntawm mom kaum xwb ces yawg Npliaj Kaub txawm hais tias, Los tsev mas, los tsev, nim no ua su peb noj tso neb mam mus. No ces ob niag ntawd tias, Tau lawm txiv yawg, tau lawm, ua koj tsaug na, koj tuaj pab pab wb, nim no ua koj tsaug. Ces sib hais nthav nthav li ntawd xwb ces ob niag ntawd lem hli rov qab lawm ces yawg Npliaj Kaub hnov dheev los ua cas cov neeg pw lig twb tsis tau pw tseem phov ntsib ntsib nrawb nrawb ces yawg Npliaj Kaub tias, Ua li cas los ntaus ib tug kub hnyiab txawv tag npaum li no ne? Ces kaj ntug tag kis ces nws kuj tsis qhia nws poj niam li thiab. Ces tau kiag ob hmos tom qab xwb ces rov qab loo los ntag, Ob, txiv yawg, Nim no wb yawg zoo zog los ntag tiam sis mas pob tshuaj ces yog ib pob xwb es ntshe tsis tau zoo es thov koj rov qab mus muab dua ib pob ntxiv tso. Nim no saib wb yawg puas zoo lauj, wb yawg ces ob peb hnub no ces yeej mus nrhiav tsis tau noj li lawm. Ces yawg Npliaj Kaub txawm nkaus hlo tau ib pob niag tshuaj. Yawg Npliaj Kaub mas nws yeej muaj muab tshuaj qhua cia hauv tsev ces nws txawm nkaus hlo tau ib pob niag tshuaj hais tias, Neb nqa qhov no mus es muaj ib qho tsoo qhwv neb yawg, muaj ib qho rhaub neb yawg haus thiab muab rhaub ces haus ib qho, muaj ib qho coj mus ntxuav. No ces ob niag ntawd txawm hais tias, Ua li los mas ua tsaug nawb txiv yawg no ces zoo li ntsia mas zoo li nws nqa tau ob lub qe thiab nqa tau ib tug qaib los. Ces txawm hais tias, Txiv yawg, muab tau, tsis muaj dab tsi rau koj, wb muab tus qaib no thiab muab ob lub qe no rau koj rau tej dab tej qhua, nim no kom koj los kom zoo, kom wb los kom zoo. No ces yawg Npliaj Kaub txawm txais ob niag qaib, niag qaib thiab ob lub niag qe ntawd. Ces thaum yawg Npliaj Kaub txais ces yawg Npliaj Kaub nco ntsoov hais tias muab coj mus tso kiag rau pem thaj lawm ntag, tus qaib ces muab coj mus khwb kiag rau hauv qab thaj neeb, ho ob lub niag qe ces muab txawb kiag rau saum lub ntim txhuv qe lawm. Ces lub sij hawm uas tus yawg no mus kho kho tus npua teb no no ces tus npua teb yeej tsis los noj sawv daws tej qoob tej loo li lawm os. Nws yeej tsis los noj pob kws, tsis los noj nplej, tsis los noj qos li lawm. Ces kaj ntug tag kis ces yawg Npliaj Kaub twb tsis tau sawv ces yawg Npliaj Kaub poj niam sawv los ua tshais ces peb Hmoob thaum ub mas tsis tau muaj fais fab li nim no ces txawm taws teeb rau av xwb ces txawm muaj ib lub teeb txawb rau pem yawg Npliaj Kaub lub niag thaj neeb. Ces nws yog poj niam thiaj li, niam pog Npliaj Kaub thiaj li sawv tsees los mus ces txawm nqa kiag lub ntais los txhuam kiag rau lub teeb pem lub niag thaj neeb pem kom cig thiab pom kev no ces ua cas taws cig kiag xwb ua cas pom kiag ob lub niag qe qaum av nyob rau ntawm yawg Npliaj Kaub lub niag ntim txhuv qe. Ces mam li tsa yawg Npliaj Kaub hais tias, Koj txiv, sawv sawv seb ua cas ho lam muaj ob lub niag qe qaum av nyob rau pem koj lub niag ntim txhuv qe pem, puas yog nim no koj puab los rau pem los yog ua li cas los yog leej twg muab rau pem ib tsam txhaum tej dab neeb ne? Ces Npliaj Kaub sawv tsees los txog ntua saib, ua cas muaj ob lub niag qe qaum av tiag. Ces Npliaj Kaub mam xav txog kiag yawg tus npau suav nag hmo ces yawg mam saib kiag hauv av no, ua cas pom ob daim niag nplooj suab nyob hauv. Ces yawg Npliaj Kaub thiaj tias, Kav liam koj niam, qhov no es yog lawv muab rau tej dab tej qhua, nws nyob nws. Ces yawg Npliaj Kaub txawm kav liam li ntawd, ces tau kiag li ob hmo peb hmo tom qab xwb ces ua cas rov qab los npau suav kiag rau yawg Npliaj Kaub hais tias, Ub yawg lauj, ua koj tsaug koj muab tshuaj wb coj mus qhwv wb yawg thiab wb coj rhaub rau wb yawg haus ces wb yawg rov qab sawv tau lawm, wb yawg twb rov qab mus nrhiav noj tau lawm. Es ua koj tsaug ntau ntau nawb. No ces yawg Npliaj Kaub tias, Tsis ua li cas, yog hais tias lwm hnub nws ho rov qab mob dua no los kuv mam rov qab mus pab neb kho dua. No ces dhau ntawd los mus xwb ces rov qab muaj tus npua teb no los noj sawv daws tej qos tej qoob tej loo lauj, tej nplej pob kws lauj. Ces tab tom yog lub niag caij uas hlais nplej ntag, pob kws twb muab ntais tag lawm ces txog lub niag caij hlais nplej uas cov nplej tag ntawd ntag, lub niag 11 hlis ntawd ntag. Ces ua li cas txawm rov qab muaj tus npua no los noj pob kws ces ho yuav los noj nplej ces tej nplej uas sawv daws muab hlais hlais uas ua tes ua tes, khi ua tes ua tes ntawd ces los noj ces muab ntxo ua lwj ua liam, muab ncho ua lwj ua liam mas nplej mas zeeg daj vog rau hauv av xwb ntag, cuag li yus tseb nplej rau hauv yus txaws nplej xwb ntag. Ces sawv daws thiaj li hais tias, Ub, tus npua no rov qab los lawm mas ntshe sawv daws tej qoob tej loo no yuav rov qab piam sij lauj no ces lawv thiaj rov qab siv lub tswv yim qub uas cuab qe dua ntag. Ces hnub ntawd ces nim no ho mus noj rau ib tug uas lub npe hu ua Ntxoov Pos no thaj teb nplej. Ces yeej los no li ob hmo lawm los tib txog kab qub xwb. Ces yeej pom hneev taw log laig ho yeej pom nroj qaug loos li ces thiaj rov qab siv lub tswv yim qub uas muab qe rov qab coj mus cuab dua. Ces muab qe rov qab mus cuab dua tom txoj kab dua ces hmo ntawd lawv mus zov ces ua cas nyuam qhuav 8 moos rau 9 moos uas tsaus ntuj zog ntawd xwb uas qab npis tej tseem quaj zov pes zaws. Ces ua li cas txawm sim hnov zij zuag zij zuag zij zuag tim tus teb los ntag, sib tham lub loo lub loo txog tid ces txawm hnov noj nplej phij phooj phij phooj ho zij zuag zij zuag los mus lawm. Ces yeej qaim hli tsawv tsawv thiab ces yeej pom uas tus npua teb ntawm dub nyo dub nyo tid los ces tib tug mas loj li loj, luaj nkaus cov me nyuam twm 2 xyoos. Ces thaum los mus ces yeej pom dub nyo dub nyo los mus ces los ze ze ntawm lawv lawm ces ua cas tsis hnov tham lus lawm. Ces lawv thiaj li tsom loo phom rau ces yog tus yawg Ntxoov Pov no thiaj tsom loo phom rau ces tib teb nrov nkig nkuas ces hnov tus npua teb no quaj tib suab nrov awg no xwb ces tus npua teb tib plhaw rau nram qab teb lawm lauj. Ces thaum ntawd ces ua cas hnov suab quaj suab nyiav mas cuag li niag muam phauj txiv dab laug ua hauv qhua tuaj tim ntug teb nqis hav rau nrad lawm thiab ntag. Ces thaum no ces tus yawg Ntxoov Pov no tsis tau luag lauj, ces nws ceeb rooj rov qab los mus tsev lawm ces tag kis kab kab ntug nws mam li mus yaum kiag ob peb tug kwv tij, yawg Txiaj Thoob los ob peb tug kwv tij ntawd rov qab mus txog ntua tom yawg thaj teb ces saib kiag ntawm qhov yawg tua ces ua cas poob kiag ob peb tee ntshav rau ntawd. Ces mam taug kiag tus hneev nqis kiag mus nram qab teb ces mus txog ntua nrad ces tus npua teb mas tuag tib tug mas loj tsis loj. Peb plaub leej txiv neej yawg ces twb diaj tsis co li ntag, tsa tsis tau tus npua teb no sawv kom zoo phais li ntag. Ces ua ces lawv txawm tau mus hais kwv hais tij tuaj coob coob ces mam li muab tus npua no phais tau, mam muab sib faib los no ib qho. Ces thaum uas tsaus ntuj ces tus yawg Ntxoov Pov no nws nqa tau lub taub hau npua teb los ces peb Hmoob txheej thaum ub mas nyob rau nraum zoov mas ntawm mos kaum tsev no mas nyiam nyiam teem taws rau ntawd, nyiam nyiam teem taws rau ntawm mos kaum tsev ces txawm muaj ib lub niag pawg taws, taws twb yuav tag lawm tshuav txij li hauv siab no. Nyob rau ntawd ces nws txawm nqa kiag lub niag taub hau npua teb coj los txog ntawd ces txawm muab pov rhees rau saud ces nqa cov niag nqaij cov niag tawv tej los mus rau poj niam me nyuam tseev noj lawm. Ces hmo ntawd ces nyuam qhuav tsaus ntuj kiag xwb, nyuam qhuav noj hmo zom zaws xwb ces twb hnov los sib tham lub loo lub loo lub loo los rau nraum zoov ces txawm xav hais tias ntshe yog kwv tij sawv daws tuaj. Ces yawg Ntxoov Pov txawm hais tias leej twg na, los tsev, los tsev ib tsam aub tom, ntsiag to lawm tsis hnov ua li cas li lawm ntag. Ces ib pliag zoj nyuam qhuav ua hmo noj ces nim no nyuam qhuav rau mov noj nyuam qhuav pib noj hmo zom zaws xwb ua li cas txawm sim hnov quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij nraum zoov ces xav tias ab yog ua li cas ne. Tus yawg Ntxoov Pov no mas nws yog ib tug neeg uas coj plaub coj ntug thiab ces sawv daws yeej nyiam nyiam tuaj ua lus xaiv, tuaj tus twg muaj teeb meem muaj plaub muaj ntug los yeej tuaj kom nws hais xwb ces nws txawm xav tias ab tej zaum ntshe leej twg khub niam txiv twg sib ceg ntshe tus niam khiav tuaj ua nkauj fa los yog tuaj ua lus xaiv rau yus ntag, tej zaum ntshe tuaj ntshe peb tseem tab tom noj hmo ntshe nws txaj txaj muag tsis los tsev. Ces txawm hais rau tus me nyuam ntxhais tias me ntxhais, mus qhib qhov rooj seb yog leej twg tuaj. Mus qhib kiag qhov rooj, tsis pom leej twg li, du lug xwb. Ces thaum no rov qab los tias txiv, twb tsis pom, tsis muaj leej twg li as. Tias ab, es twb hnov quaj quaj nraum koj ne, tsis pom leej twg li as no ces txawm tsum li ntawd. Rov qab los noj noj hmo ua cas rov qab quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij dua ces yawg Ntxoov Pov txawm sawv tsees mus xauj ces ua li cas pom ob tug me me mas zoo nkaus cov me nyuam yaus, luaj nkaus cov me nyuam yaus 4 xyoos thiab 5 xyoos ntawd ntag, thuv thuv rau pem thuv thuv rau nrad ncig lub niag pag taws ntawd xauj xauj rau saum lub niag taub hau npua. Ces thiaj ob tug no mas ntshe yog ob tug niag nkhaus tes nkhaus taw ntag lauj, ob tug no mas yog li lauj. Ces yawg thiaj nkag plho hauv tsev ces tsawv nkaus ib tug twb tau ua tseem cig cig ntawd tuaj txog ntua ces tib txawb rau ib niag tab tom ncav ncav xauj niag taub hau npua ntawd ces nrov nphoo rau ces hnov ib lub suab quaj tsev leb tsev leb tsev leb no rau nram qab pag taws lawm xwb. Ces hmo ntawd ces cov me niam tub ces sib tw qw hauv tsev tias yog ua cas no xwb ces yawg Ntxoov Pov hais tias koj niam, niag nkhaus tes nkhaus taw ntag los mas, los xauj niag taub hau npua nraud, muab nqa los tsev. Ces txawm muab niag taub hau npua nqa los hauv tsev lawm ces hmo ntawd ces cov niam tub ces yeej tsis tau luag li ntag. Ces noj hmo ua dog ua dig tsuag tsuag tag nrho ces mus pw ces kauv pam pw kauv pam taub hau li lawm xwb ntag. Ces hmo ntawd kiag xwb ces txawm rov qab ua kiag npau suav rau yawg Npliaj Kaub hais tias, Au, yawg lauj, nim no yawg Ntxoov Pov, yawg Ntxoov Pov siab phem phem, yawg Ntxoov Pov siab tsis zoo. Wb yawg es twb tsis paub khwv, wb yawg los noj yawg Ntxoov Pov ob peb tsob nyuag pob kws xwb los, ob peb tsob nyuag nplej xwb los yawg Ntxoov Pov nim tso nkawd dai plev wb yawg, wb yawg tuag lawm ces zaum no ces wb tsis muaj yawg lawm ces ntshe wb yuav mus nrhiav yawg, wb yuav pais lawm lauj, wb tsis nrog nej nyob hauv nej lub zos no los. Nej cov neeg no ces phem phem tag zog li ces tej zaum ntshe wb yuav tsis nyob no lawm, wb yuav mus lawm puag sab nraum ub sab nraud seb wb mus nrhiav puas tau yawg nraud. Ces yawg Npliaj Kaub txawm hais tias, Ua, es ua li los es neb yuav mus los? Yog li es neb yuav mus lawm qhov twg? No ces ntawm lub zos ntawd los sab nraud mas muaj ib lub niag zos hu ua lub zos Tiaj Nqeeb no nyob nraud thiab. Ces wb yuav mus los nraum zos Tiaj Nqeeb nraud seb puas pom yawg sab nraud. Ces ua li los mas, yog li neb yuav mus los mus mas. Ces yawg hnov dheev los ces ua cas qaib twb khiav zom pes zog nraum zoov lawm. Ces kaj ntug tag kis ces yawg mam li mus piav yawg tus npau suav rau yawg Ntxoov Pos ces yawg Ntxoov Pos mam li piav tej xwm txheej uas yawg Ntxoov Pos pom nag hmo uas los xauj xauj niag taub hau npua teb ntawd tag rau yawg Npliaj Kaub ces nim no yawg Npliaj Kaub hais tias tej zaum tus npua teb no mas yuav tsum yog npua teb muaj tswv lawm na, luag tej thiaj los nrhiav li no. Ces dhau qhov ntawd los ces sawv daws kuj noj qab nyob zoo tsis muaj teeb meem dab tsi. Yog li ntawd zaj xwm txheej no kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb, vam thiab cia siab hais tias tsoom mloog sawv daws thaum nej mloog tag lawm, nej yuav ntsib txoj kev lom zem. Thiab tsis tas li xwb los txawm hais tias kuv muab piav qhov twg tsis meej tsis ntxaws no los sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Thiab thaum sawv daws mloog tas lawm thov kom sawv daws tsuas tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kom khwv dab tsi kom yog dab tsi xwb, kom khwv nyiaj kom yog nyiaj, khwv kub kom yog kub xwb, kom sawv daws nyob ntsib dej dej hu li txhuv xwb, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg ntag. Thiab tsis tas li xwb, thaum sawv daws mloog tag lawm yog nej nyiam kuv piav dab neeg thiab, nej nyiam kuv txoj dab neeg thiab nej pab kos like kos share rau kuv thiab los yog pab kos tiv tam rau kuv thiab, kom kuv thiaj muaj siab piav dab neeg mus ntxiv lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom mloog sawv daws, peb mam sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no, sawv daws nyob zoo.